Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чи маттуррисем хисепе тивӗҫ. Чӑваш Енри 20 вӗрентӳ учрежденийӗ республика Пуҫлӑхӗн грантне илме тивӗҫ пулнӑ. Ҫулӗ такӑр пултӑр. Вӑрмарсем ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑпа ҫул сараҫҫӗ. Бензопӑчкӑ кӗр кӗрлерӗ. Чи лайӑх вӑрман касакан ята чӑваш каччи тивӗҫрӗ. Чӑваш Енри 20 вӗрентӳ учрежденийӗ республика Пуҫлӑхӗн грантне илме тивӗҫ пулнӑ. Вӗсенчен кашнине патшалӑх хыснинчен 200 пин тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Кун пирки паян правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Сумлӑ парнешӗн кӑҫал пурӗ 60 ытла вӗрентӳ ҫурчӗ тупӑшнӑ. Аса илтеретпӗр, кашни ҫулах кӑтартуллӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлекен учрежденисене тупса палӑртас тӗллевпе республика шайӗнче конкурс йӗркелеҫҫӗ. Раҫҫей, регион шайӗнче хисепе тивӗҫнисене республика Пуҫлӑхӗн грантне парса хавхалантараҫҫӗ. Шкулсемпе ача сачӗсем, пултарулӑх ҫурчӗсем тупрапа пурлӑхпа техника базине ҫӗнетӗҫ, ачасене пур енлӗн аталанма пулӑшакан хатӗрсем туянӗҫ. Унсӑр пуҫне республикӑри 18 педагога наци чӗлхипе литература ӑмӑртӑвӗсен ҫӗнтерӳҫисене хатӗрленӗшӗн 100 000 тенкӗ укҫан парса хавхалантарӗҫ. Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен патшалӑх учрежденисенче ӗҫлекенсен шалу укҫине ӳстересси пирки каларӗ. Халӗ ку енӗпе ӗҫ хучӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑха ӗҫпе тивӗҫтересси, шалу укҫине вӑхӑтра тӳлесси чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри терӗ. Регионта ҫулсеренех ҫынсен пӗлӳ шайне ӳстерме, хушма професси илме пӗр миллиард тенкӗ тӑкаклаҫҫӗ. Енчен те ҫынсем ӗҫсӗр тӑрса юлсан, май килнӗ таран патшалӑх тӗревне памалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Мускав тӑрӑхӗнчи Кубинка хулинче хӗҫ-пӑшал калӑплакансем пуҫтарӑннӑ. Ҫулсеренех иртекен ҫар форумне чӑвашсем те хутшӑнаҫҫӗ. 100 тӗрлӗ ҫӗршывран пухӑннисене ентешсем кӑҫал та нумай япалапа тӗлӗнтерчӗҫ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр пулмалла яланах. Вара ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне аркатма шухӑш тытакансен те авӑрланма хевте юлмасть. Раҫҫей хӳттинчи тӑрӑхсем, вӑл шутра Чӑваш Ен те, ҫар хӗсметне ҫирӗпрех тума тӳпе хывать. Лента предприяти кабель тата мамӑк ҫипписенчен сарлака хӑюсем тӗртет. Калашников автомачӗ ҫаккине паян та ҫавӑнтан тӑваҫҫӗ. Тата истребителӗн пӗтӗмӗшле тытӑмне двигательпе сыпӑнтарнӑ ҫӗрте. Ка-52, Ми-28 вертолетсемпе вӗҫекенсен ӗҫне ҫӑмӑллатакан хатӗрсене Элара кӑларать. ВНИИР Прогресс кӑларакан щитсем вара ҫӗршывӗпе те урӑх ҫук. ХСМ пӗрлешӳ ҫар ҫыннисен тум-юмне тата атӑ-пушмакне ҫӗлет. Чикӗ леш енчи хӑнасене кӑсӑклантармалли япаласемпе курава Чӑваш Енри ҫичӗ пӗрлешӳ хутшӑнчӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пите хӗртмерӗ. Ҫакна республика делегацине ертсе пыракан Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Чӑваш Ен туса кӑларакан хатӗрсем ҫӗршыва хӳтӗлеме юрӑхлӑ пулнине каларӗ. Шупашкарти кадет шкулӗ тунӑ ҫӗрте ӗҫсем епле пынине эпир сире кашни кунах каласа кӑтартатпӑр. Паян вара ман ӗҫтешсем стройкӑна курма мар, ҫурт ҫӗклекенсемпе тавралӑха тирпей-илем кӗртекенсене ӗҫпе пулӑшма кайрӗҫ. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренес кӑмӑллӑ ачасен ашшӗ-амӑшӗ те, ырӑ ӗҫ тӑвас текен ҫамрӑксем те кунта час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ, пултарнӑ таран пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртесси пачах та иккӗлентермест. Аслӑ нимене хутшӑнса журналистсем те шкул ҫуртне тунӑ ҫӗре ҫитрӗҫ. Республикӑри хаҫат-журналта, телекуравпа радиохыпарлавра, информаци политикин министерствинче вӑй хуракан ӗҫтешсемпе пӗрле наци телерадиокомпанийӗнче тӑрӑшакансем те ҫӳп-ҫап пуҫтарчӗҫ, кантӑксене ҫуса тасатрӗҫ. Кунта пурин валли те ӗҫ ҫителӗклӗ пулчӗ. Питӗ лайӑх ӗҫлеме, туслӑ ӗҫлетпӗр. Халӑхӗ нумай паян кунта. Чӑннипех те питӗ савӑнсах килтӗмӗр. Хамӑр ирӗкпех килтӗмӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн хӑвӑрах ҫак кадет корпусне хута ярас килет. Хӑвӑрах ачасем вӗренме пуҫлаччӑр. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн Шупашкаршӑн питӗ лайӑх япала тесе шутлатӑп. 60 ҫын виҫӗ-тӑватӑ сехет тӑрӑшни сая каймарӗ. Кадет шкулӗн пӗр ҫуртӗнчи вӗренӳ пӳлӗмӗсемпе пӑлтӑрсем тап-тасаран хӗвел шевли пек йӑлтӑртатма пуҫларӗҫ. Ҫумри укҫа вырӑнне шкул карти. Унпа малашне ҫул ҫӳревшӗн те, апат-ҫимӗҫшӗн те тӳлеме пулать. Хушма вӗрентӳ учрежденийӗсенче те ҫитес вӑхӑтра ӗҫе кӗртӗҫ ӑна. Ашшӗ-амӑшӗ вара ачисене кашни утӑмне тенӗ пекех пӗлсе тӑрӗ. Мӗнле майпа кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Вера Нанюкова Шупашкарти 59-мӗш шкул столовӑйӗнче 16-мӗш ҫул тӑрӑшать. Апат хатӗрленӗ чухне ачасен сӗнӗвӗсене те шута илетпӗр, вӗсем ыйтнине те тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр тет. Ҫур сехетре темиҫе класа тӑрантарма пӗрре те ҫӑмӑл мар. Халӗ ку ӗҫ самай ансатланнӑ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗ вӗҫӗнче кунта ятарлӑ касса вырнаҫтарнӑ. Малтан йывӑртарах пулнӑ, конечно, малтан йывӑртарах. Укҫасемпе, бумажкӑсене ҫырса мӗн тунӑ, халь терминалпа ҫитеретпӗр те ҫавӑн пек питӗ лайӑх, питӗ удобно. Школсенче питӗ удобно терминалпа тенӗ ҫитерме. Укҫасемпе ӗҫлесе тӑмастпӑр. Хӑйсемех ҫапаҫ, хӑйсем илеҫ. Ҫапла халӗ апатшӑн пӗрлехи вӗренекенсен карттипе тӳлеме пулать. Поварсен ӗҫ тухӑҫлӑхне пысӑклатнипе танах ашшӗ-амӑшне те савӑнтарать ҫӗнӗлӗх. Телефонри ятарлӑ сарӑм урлӑ вӗсем пепкисем мӗн ҫинине те, хакне те пӗлсе тӑрӗҫ. Шӑпах ҫакӑн пирки ӑнлантарса пачӗҫ те паян шкулти апатлану тытӑмӗнче тӑрӑшакансене. Асӑннӑ проекта ӗҫе кӗртес енӗпе халӗ ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вара Шупашкарти 50 000 ытла ача вӗренекенсен пӗрлехи карттипе усӑ курма тытӑнӗ. Паян Раҫҫейри патшалӑх ялавӗн кунӗ. Ҫынсене пӗрлештерекен тӑван ҫӗршыва хисеплеме, юратма пиллекен уява кӑҫалхипе 24-мӗш хут паллӑ тӑваҫҫӗ. Патшалӑхӑн хальхи ялавӗ виҫӗ тӗслине аслисем кӑна мар, кӗҫӗн ҫулхисем те пӗлеҫҫӗ. Анчах илемӗн тӗсӗсем мӗне палӑртнине кашниех астумасть. Вӗсен вара пурин те хӑйӗн пӗлтерӗшӗ пур. Ҫиелти шурӑ тасалӑх, варринчи кӑвак шанчӑклӑх, аялти хӗрлӗ хӑюлӑх палли шутланать. Ӑна чи малтан Алексей Михайлович патша вӑхӑтӗнче Орел ятпа ӑсталанӑ пӗрремӗш ҫар карапне шыв ҫине антарсан ҫӗкленӗ. Унтанпа ҫӗршыв ялавӗн тӗсӗ пӗрре мар улшӑннӑ. Революци тата граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнче совет влаҫӗн символӗ хӗрлӗ ялав пулса тӑнӑ. 1991 ҫултанпа вара Раҫҫей ялавне каллех шурӑ, кӑвак тата хӗрлӗ тӗссем илем кӳреҫҫӗ. Ҫӗршыв историне тата символӗсен пӗлтерӗшне, паллах, кашнин пӗлмелле. Ҫакна шута илсе паян тӗрлӗ ҫӗрте патшалӑх ялавӗ ҫинчен каласа кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Ҫӗршыв шайӗнчи ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн Вӑрмар районӗнчи Ҫӳлти Кинчер ялӗнче чылай ырӑ улшӑну пулса иртнӗ. Газ пӑрӑхӗсем хунӑ, ҫутӑ кӗртнӗ. Ҫӗнӗ урам пуҫламӑшӗнче ФАП ҫӗклесе лартнӑ. Халӗ вара 780 метра яхӑн тӑсӑлакан ҫул сараҫҫӗ кунта. Ӗҫсем мӗнлерех пынипе мӗнлерех пынине пӗлме Татьяна Раевская корреспондентпа Игорь Зверев оператор ҫула тухрӗҫ. Вырӑнта пурӑнакансемпе курса калаҫрӗҫ. Вӑрмар районӗнчи Ҫӳлти Кинчер ялӗнчи фельдшерпа акушер пункчӗ аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. Ӑна 2015-мӗш ҫулта ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн хута янӑ. Халӗ вӑл ҫывӑхри виҫӗ ялти 800 ытла ҫынна пӑхса тӑрать. Ҫак программӑна пурнӑҫа кӗртетпӗр. Программӑна пурнӑҫа кӗртме ӗнтӗ укҫа-тенкӗ кирлӗ. Укҫа-тенкӗ пире кӑҫал 17 миллион та 325 пин тенкӗ бюджетран панӑ. Кунта ӗнтӗ Раҫҫей Федераци бюджетӗнчен 14 миллион та 50 пин, Чӑваш Республика бюджетӗнчен 3 миллион та 120 пине яхӑн и хамӑр вырӑнти бюджетран 150 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Асӑннӑ нухратран 10 миллионне ҫул сарма янӑ. Ӗҫсене ҫак эрне вӗҫӗнче туса пӗтермелле. Хальхи вӑхӑтра строительсем тӑпра хӑпартса вак чул сарнӑ, ҫул хӗррипе шыв юххисем тунӑ, ҫуран ҫӳрекенсем валли тротуар йӗркеленӗ. Пирӗн юлчӗ халь теперь ҫав ҫирӗплетмелли, кюветсене ҫирӗплетмелле. Виҫӗ тӗслӗ кювет пулать. Курӑк, курӑк акмалла, асфальтобетон хумалла и это щебеночный. Пӗтӗмпех планпа килӗшӳллӗн пырать-и? Пока планпа пырать. 25 август валли полностью туса пӗтерсе ӗҫсене сдавать тӑвасшӑн. Виҫӗ ҫул каялла Николай Кириллов тивӗҫлӗ канӑва тухсан хуларан яла куҫса килнӗ. Малтанах кунта нимӗн те ҫукчӗ тет. Пуҫласа ҫӗнӗ урамра вӑл пӳрт лартнӑ, пӗчӗккӗн хуҫалӑха ҫирӗплетсе пынӑ. Хуларинчен халӗ пӗрре те кая мар, сывлӑшӗпе тавралӑхӗ вара чылай лайӑхрах тет. Ҫӗнӗ урама лекнӗ те халӗ ҫӗнӗ урам пирӗн улшӑнса, лайӑхланса пырать. Халь тепре йӗпе-сапаран та хӑрамастпӑр, темле ҫанталӑкра та кӗрсе тухма пулать. Васильевсен туслӑ ҫемйи ял пурнӑҫне юратсах ҫӗнӗ урамра пӳрт лартнӑ. Ҫул ҫукки те, газ пулманни те хӑратман ӳркенмен ҫамрӑксене. Такӑр ҫул савӑнӑҫне халӗ эпир те туйса савӑнӑпӑр теҫҫӗ вӗсем. Халь ӗнтӗ освещение те туса пачӗҫ, ФАП та юнашар, газификаци те пур ӗнтӗ. Шыв те кӗртнӗ, веҫ усӑ куратпӑр, питӗ савӑнатпӑр. Ачасем ман икӗ ача, шкула каяҫҫӗ. Халь ӗнтӗ пӗрремӗш сентябрьте каятпӑр туфлисемпе шак-шак шаккаса ҫӗнӗ ҫулпа. Шак шаккаса ҫӗнӗ ҫулпа утакансем ҫитес вӑхӑтра кунта нумайланӗҫ. Планпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ урамра тепӗр вӑтӑра яхӑн ҫурт пулӗ. Фельдшерпа акушер пункчӗпе юнашар вара суту-илӳ центрне ҫӗклесе лартӗҫ. Пӗтӗмпех нумай ачаллӑ ҫемьесене, ҫамрӑк специалистсене, ял тӑрӑхӗнче тӗпленнисене меллӗ пултӑр тесе. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Шупашкарта пурӑнакансен йышӗ иртнӗ ҫул 500 пинрен те каҫрӗ. Автомашинӑсемпе ҫӳрекенсен шучӗ вара 120 пине ҫывхарса пырать. Шупашкар урамӗсене автопӑкӑсенчен пушатас тӗллевпе ҫулсене май килнӗ таран аслӑлатаҫҫӗ, ҫул-йӗр паллисем вырнаҫтараҫҫӗ. Анчахрах кӗртнӗ ҫӗнӗлӗхсемпе Мальвина Петрова корреспондент паллаштарать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫак вырӑнта нумай машина сулахай енне пӑрӑнса кайма хӑтланать. Анчах та хӑйсен кун-ҫулӗнче вӑл юлашки хут пулма пултарать. Карл Маркс тата Воробьев композиторсен урамӗнче малашне пӑрӑнма ирӗк ҫук. Тӳп-тӳр иртсе каймалла. Тӗп хулана Ҫӗнӗ Шупашкар енчен кӗрекенсем ҫӗн йӗркепе паллашса ӗлкӗреймен-ха. Ҫурлан 17-мӗшӗнче вырнаҫтарнӑ ҫул-йӗр паллине асӑрхамасӑр иртекенсем халь те чылайӑн. Йӑнӑш каякансене эпир асӑрхаманҫи тусан та кунӗн-ҫӗрӗн тимлекен сӑнав хатӗрӗсенчен айӑпа кӗнисем пытанаяс ҫук. Ҫӗнӗлӗх пирки пӗлменнисене ҫул ҫинчи йӗрке хуралҫисем асӑрхаттарса тӑнӑ пулсанах телей ҫырӑвне илекенсем сахалрах пулӗччӗҫ. Анчах вӗсен те, ахӑртнех, кунта тытӑнса тӑма вӑхӑт ҫук. Вот профилактические мероприятия ГИБДД. Мы Энгельс Ярославль урамӗсенче автопӑкӑсем ҫураласран Дзержински урамӗнче хывнӑ ҫул хӑтарма тивӗҫ. Хальлӗхе вӑл туллин ӗҫлемест-ха. Унти светофора ыттисемпе килӗштерсе ӗҫлемелле ҫитес уйӑхра туса ҫитерӗпӗр. Ҫитермелле пулать кунта та. Виҫӗ куҫлисем эпир ҫула тухсан ҫывӑратчӗҫ. Инкек тени вара урапа айӗнченех сиксе тухма пултарать. Чарӑнса ӗлкӗрейменнисене кӑтартмӑпӑр. Водительсен шухӑшӗ ахалех паллӑ. Наверное, неудобно будет. Малашне питӗ кансӗр пулать, автопӑкӑ пулать, сулахай ене пӑрӑнмалли пӗр вырӑн анчах юлчӗ-ҫке. Я потому что работаю. Эп кунта час-часах ҫӳретӗп, мана килӗшмест. Тавра ҫулпа ҫӳремелле пулать. Чӑрмав тени вӑхӑтлӑх пуласса шантарать хула ертӳлӗхӗ. Шутланӑ пек ҫак кӗркунне Мускав кӗперне туса ҫитерсен ун умӗнхи ҫула тепӗр хут йӗрлесе тухӗҫ. Тӑватӑ йӑрӑмран пӗри сулахай енне пӑрӑнмалли, кайри сылтӑмми халӑха турттаракан транспорт валли пулӗ. Вара хула урамӗсем тинех сывлӑш ҫавӑрса ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Кӗркунне ҫимӗҫпе пуян хӑяр купӑста-и, панулмипе пылак ҫырла-и, хулара пурӑнакансем республикӑра туса илнӗ пахча ҫимӗҫе яланхиллех кӗр парни ятпа иртекен ярмӑрккӑра туянма пултараҫҫӗ. Кӗр парни ярмӑрккӑна тавар туянакансемпе пӗрлех хуҫалӑхсем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ҫӗрпе ӗҫлекенсем предприяти-организацисемпе килӗшӳ тумасӑр тӳрремӗнех хӑйсен таварне сутма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ял хуҫалӑх продукцийӗн ярмӑркки иртнӗ вырсарникун уҫӑлнӑ. Кунта пилӗк лапамра пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла илме пулать. Ҫак шӑматкунран пуҫласа тата тӑватӑ хулара пурӑнакансем паха та йӳнӗ ҫимӗҫ туянма пултараҫҫӗ. Шупашкарта ултӑ, Улатӑрта ҫичӗ, Ҫӗмӗрлере икӗ, Канашра пӗр вырӑнта республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсем туса илекен таварлӑ пулма май пур. Кӗр парни 2018 ярмӑркка хуласенче юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗччен пырӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, уйӑхлӑх вӑхӑтӗнче пахча ҫимӗҫ туса илекенсене тӳлевсӗрех ятарлӑ вырӑнсем уйӑрса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Алла пӑчкӑ тытнипе ҫеҫ мар, унпа ӗҫлеме те пӗлмелле. Ҫапла пӗтӗмлетӳ турӗҫ чи лайӑх вӑрман касакан конкурса курма килнисем. Вӑл Йӑлӑмра иртрӗ. Йывӑҫ касассин вӑрттӑнлӑхӗсемпе пирӗн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Вӑрмана лартма, упрама кӑна мар, тӗрӗс касма та пӗлмелле. Камсем вӗсем, йывӑҫ касакансем? Республикӑра ҫулсерен иртекен конкурса курма пыракансем вӗсене сӑнран та аван пӗлеҫҫӗ, ылтӑн аллисем мӗне пултарнине те чухлаҫҫӗ. Йӑлӑмри тупӑшу шучӗпе 11-мӗш пулчӗ. Хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансемпе пӗрлех ӑмӑртӑва Тутарстанран, Мари Эл тата ытти енчен килнӗ ӑстасем хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята иличчен вара нумай чӑрмава парӑнтармалла. Бензопӑчкӑна сӳтсе сӑнчӑр тӑхӑнтартмалла, каялла пухмалла. Ҫакна йӑлтах вӑхӑтпа тумалла. Пӗренене пӗр тикӗссӗн касассинче те вӑрттӑнлӑх нумай. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекен Андрей Кренев ҫаксене пурне те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫларӗ. Йывӑҫ йӑвантарнӑ чухне вара йӑнӑшмасӑр пултараймарӗ. Тӗпрен татнӑ йывӑҫӗ шалча ҫинех ӳкрӗ. Ку питӗ лайӑх кӑтарту. Анчах та ҫӗнтерес тесен вӑхӑта та, касса ҫитернипе ҫитерменнине те, пӑчка мӗнле ӗҫлеттернине те, суран тавраш пулнипе пулманнине те шута илеҫҫӗ. Пурӗ 21 кӑтарту. Штраф, конечно, был по пеньку. Тункатана тишкерсен тӳресем йӑнӑшсем палӑртрӗҫ. Кӗтессене тӗрӗсех шута илнӗ, анчах кирлӗ чухлӗ касса ҫитереймерӗм. Андрей ҫакӑншӑн ытлах кулянмасть. Вӑл кӑҫал пӗрремӗш хут конкурса хутшӑнать. Уншӑн чи кирли – ӑстасен опычӗпе паллашасси, лайӑхрах ӗҫлеме хӑнӑхасси. Ара, конкурсӑн тӗп тӗллевӗ шӑпах ӗҫтешсене паха опытпа паллаштарасси, ӗҫ профессийӗн сумне ӳстересси, чаплӑ маҫтӑрсене палӑртасси. Пӗрисем пӑчкӑ салатса пуҫтарассинче, теприсем йывӑҫ йӑвантарассинче ӑста. Ҫавӑнпа та лайӑххисене палӑртнӑ чухне тӳре-шаран пуҫ хыҫмалли самантсем те нумай пулчӗҫ. Пур кӑтартусене те шута илнӗ хыҫҫӑн чи лайӑх вӑрман касакан Йӑлӑмра пурӑнакан Артем Шашков пулчӗ. Шупашкарти Сергей Субботинпа Хусанти Олег Алексеев иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене пайларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.